Lamsogo norokno haino hai norok nai tongo Kokborok Hindi Tech and Entertainment Channel. Tini chwng saimanlainai teisa haino hai swkango saimanlaima hai chwng tini bo nailainai je lifestyle video norokni bagwi teisa kwtal lifestyle video twi phaikha chini bukhuk Parmita Reang ni lifestyle video. Chwng tini bini saimanlainai bini biography rok, aboni bagwi norok nai tongdi, puila chini paithak jora o video no choyawi. Hwnkhe norok takhukno Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel no subscribe khlai kong khe subscribe khlai paidi, hwnkhe phaidi tini ni video no chenglai siwana. Bini full name hwnkhe Parmita Reang, bini birthplace hwnkhe Twidu, bini hometown hwnkhe Agartala, India. Bini achaimani sal hwnkhe 1994 eba date of birth hwnkhe 1994. Present age hwnkhe 26 plus. Phaidi chwng tabuk saimanlainai bini qualification. Qualification hwnkhe education, BSc Science not completed. Bini favorite food hwnkhe egg roll. Bini favorite singer hwnkhe Noy Debbarma. Profession hwnkhe singer. Relationship eba lover hwnkhe bini unknown eba kwrwi, bini boyfriend hwnkhe kwrwi, bo single no. Abono karwi bini musical kaisa band tongo, abo hwnkhe Achaimaha Musical Band eba Musician Band. Chwng tabuk saimanlainai bini music video rok tamo tamo. Bini puila music video no wngkha Langma Tongphano. Abo 1.9 million naijakha. Abono karwi Lamsokjak Mokol. Lamsokjak o mokol nini ba. 1.2 million views abo naijakha. Tabuk video belai kheno viral wngwi tongmani, a video ni bumung hwnkhe Tulung Tulung Hoku Phaiano. Hoku phaiano, tangwi reke tubui thangano, twichili khawi thangano. Abo 1.9 million views naijakha. Abono karwi tabuk tei kaisa video kwtal phaimani, aboni bumung khe Twng Salam. Nuguni ni hamjakma. Lama abo 584K views naijakha. Religion, Christian. Tabuk saimanlainai bo bebakno music video rok khlaiwi bwswk bini income phai tei bini per month income bwswk. Bini per month income hinkhe 33,000 eba 33K. Phaidi chwng tabuk saimanlainai bini fan follower, bini Facebook page ni fan follower hinkhe 331K follower, tei bini fan follower hinkhe 38.3K follower. Hwnkhe norok saimankha chini bukhuk Parmita Reang ni lifestyle video rok norok tongmungno bini fan wngwi tongkhe, bono chajagwi tongkhe o video no like rwna ta pok tei norok bwswk chajakha abo comment box o thani comment khlai di. Hwnkhe tini ni bagwi bwswkno jotono no hambai.